Йот кундемлаште илыше руш театр-влак коклаште кылым пеҥгыдемдыме амал дене Йошкар-Олаште 3 ноябрь гыч 2 декабрь марте «Келшымаш кӱвар» фестиваль эрта. Комедий, фарс, драма. Константинов лӱмеш руш академический театр икмыняр жаплан вес кундемласе театр-влаклан шочмо сценыштым алмаштен. 16-шо гана эртаралтше «Мост дружбы» фестиваль Йошкар-Олаште 12 театрым чумырен. Южышт икымше гана Марий Элыште улыт гын, весышт кажне гана толаш тыршат. Интересно было в первую очередь. Фестивальлан ме талын ямдылалтынна. Репетиции, персонажын койышыжлан кугу тӱткышым ойыренна. Мыланем эн ончыч у режиссер дене пашам ышташ келшен. Молан манаш гын, тиде йӧршеш вес опыт. Вет тыгай шижмаш мыйын ик ганат лийын огыл. Рольжат у. Тыгай сынан персонажше мыланем вес гана огешат логал, очыни. На самом деле, это, наверное... Мыйын шонымаште, мемнан репертуарым налаш гын, ты постановка весе-шамыч деч койынак ойыртемалтеш. Тыште кажне артист шке персонажшым викак йӧратен шынден. Адакшым режиссер да артист коклаште нигӧлан уждымо кыл шочын. Тидланак кӧра спектакльна кӱкшӧ акым сулен кертеш манын ӱшанена. Фестивальым пайремлын почыныт. Тудлан тӱҥалтышым Екатеринбург оласе «Коляда» театр пуэн. Театр труппо ончаш толшо-влаклан Достоевскийын «Преступление и наказание» романже негызеш шындыме «Раскольников» спектакльым ончаш темлен. Тудо зритель-влакын чоныштышт кокыте шонымашым тарватен. Кӧлан гын постановкым ончаш нелырак ыле, весе тудым ик шӱлыш дене шинчен эртарен. Возле кабака дорога, проселок, всегда пыльная, и пыль на ней всегда такая черная. Идет, извиваясь, и далее в шагах 300 огибает вправо городское кладбище. Теве мо эше оҥай. 2015 ий гыч фестивальын «Дневникше» лӱман изирак проектым шыҥдараш шонымаш лектын. Тудын почеш кажне паша кече деч вара шке шотан видеоотчётым водкылыш лукташ палемденыт. Тыге зритель-влак спектакль деч посна театрыште мо ышталтме дене палыме лийын кертыт. Это традиция. Шке шотан дневникым ышташ шонымаш кенеташте лектын. Туге гынат зритель-влак тудым шокшын вашлийыныт. Кулис шеҥгелне мо ышталтеш, артист-влак сценыш лекташ кузе ямдылалтыт. Чыла тидым палаш оҥай. Видеом водкылыште театрын чыла гаяк лаштыкыштыже муаш лиеш. Материалым мемнан пашаеҥна-влак ямдылат. Ты направленийыште нуно профессионал улыт. Садланак ончышо-влакын кумылыштым шке могырышко кузе савыраш лиеш, тидым сайын палат. Келшымаш кӱвар фестивальын историйже кумда. Чылажат 1963 ийыште тӱҥалын. Совет Ушемын пытымыж деч вара тунамсе президент руш театр-влаклан эрыкым пуэн. Тидланак кӧра нуно эркын-эркын тӱвыра илыште шке верыштым йомдареныт. Вийыштат иземын да кӱлешлыкыштат йомаш тӱҥалын. Тиде жапыште Георгий Константинов руш театр-влакын ассоциацийыштым чумыраш темлымаш дене лектын. Тудын дене келшеныт. Тыге ассоциаций кужу жап шке тӱҥ шонымашыжым шуктен. Руш театр-влакым арален кодымаште кугу надыржым пыштен. Лач тунамак ты фестивальым эртараш тӱҥалыныт. Тудо просветительский, весемже сотемдарыше шӱлыш дене шочын. Но жап эртыме семын театр-влак кокласе фестиваль йомын. Вара тудым уэш илышыш пуртеныт, но йӧршеш вес шонымаш дене. Мы решили его возродить. Кызыт мемнан ончылно ик задача шога: фестивальым конкурс семын огыл, а лабораторий семын эртараш. Руш театр-влакын ассоциацийыштым пӧртылташ шонымаш уло. Тушко Российысе театр-влак веле огыл ушнат. Лишыл йот кундемла денат пеҥгыде кылым кучаш тӱҥалына. Ты ассоциацийым СССР-ын сулло артистше Юрий Соломин вуйлаташ тӱҥалеш. Фестиваль лабораторий шотышто мемнан моткоч шуко шонымаш уло. Кызыт тудым эркын-эркын илышыш шыҥдараш тӱҥалынна. Мутлан, мастарлык класс-влакым эртарена. Умбакыжым нуным ныл тӱҥ теме дене виктараш тӱҥалына. Мыйын шонымаште, ты лабораторий артист-влакын профессионал мастарлыкыштым тапташ, шинчымашыштым кумдаҥдаш йӧным ышта. Самырык драматург-влакланат утларак тӱткышым ойырена. Молан манаш гын, нуно театрын ончыклыкшо улыт. Руш театр-влакын тӱнямбал кӱкшытан «Келшымаш кӱвар» фестивале шке йырже кажне ийын шукырак да шукырак зрительым да унам чумыра. Тудо ынде поро йӱлаш пурен. Сандене марий кундемыш логалаш кумылан театр-шамычат шукемыт. Тений Константинов лӱмеш руш академический драма сценышке Йошкар-Ола, Казань да Чебоксар деч посна тора кундемла гыч толшо театр-влакат лектыт: Сухуми, Майкоп, Харьков да молат. Спектакль-шамычым зритель-влак ик шӱлыш дене ончат. Фестиваль кышкарыште модшо театр-влак илышын тӱрлӧ шӧрынжым почын пуаш тыршат. «Мост дружбы» фестиваль театр-влак коклаште шке шотан кӱвар. Тудо чылаштым уша, мастарлыкышт дене палымым да артист-влаклан кушкаш йӧным ышта.